man bandu kerina orang tua kekelengen kami, kam kerina Saitun GBKP i ja pa pe kam ringan. Si tetap setia bergabung i bas channel YouTube kami enda, sehat mejuah-juah, pasu-pasu Tuhan kal kerina kegeluhenndu. I bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, belin pengarapenta tetap nggeluh i adep-adepen Tuhan. Kai pe si inanami kita seh asa sendah, ula pernah tadingken kiniteken. Mindo gegeh kita man Tuhan, mindo kepentaren, gelah ngasup kita ncibalken ranan perukuren ras sikap kegeluhenta semakin baik i bas ngalaken situasi kegeluhen enda. Erlajar kita tole kekelengen kami arah Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitun enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan, ertoto kita. Ajari kami tetap rikutken kebenarenNdu si nemani geluh kami, Tuhan. Erbelas me enda kami erpalasken KataNdu pengasup kemahenNdu si dem alu kekurangen enda. Erbelas kerna kebenaren KataNdu e. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, Jeremia pasal 29, ayat 7 seh ku bas ayat 8, kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Aku Tuhan Dibatandu Israel mpersingeti kam, ola pelepas dirindu itipu nabi-nabi si lit i tengah-tengahndu, ntah kalak si deban si penipu, si ngatakenca maka banci ia ernubuat kerna wari-wari si pepagi. Ola perdiateken nipi-nipina. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda. Alu tema e mekapen muat bagin guna kiniulin jelma si nterem. Syalom ras selamat mengikuti PA Saitun minggu enda. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi palas perenungenta enda. Sada hal iingetken man banta, emkapen, i bas kita memasuki babak baru kegeluhen si la bagi ukur e, ini bukan perkara gampang bagi manusia. Memasuki kehidupan si la semal silakoken, apalagi kehidupan ataupun babak baru dalam kehidupan e cukup berat kal guna idalani. Kemanusiaan e pasti muncul i bas setiap pribadi. Pasti mengeluh, bahkan jungut-jungut guna ndalanisa. Adi jungut-jungut kita terus ndalani geluh enda, kai kapndu si turah bas kita? Pasti pinakit nari nge reh buena si man dalankenta. Tapi kegeluhen ningen e, ingat, setiap kehidupan labo bagi keinginenta. Kehidupan tetap enda mengarahken uga ate Dibata ngena i bas kita ncibalken kegeluhen si payo. Tolak ukur kebahagiaan kita hidup adalah ketika kita mau dibentuk, diarahkan oleh pimpinan Tuhan. Adi kita enda mendapatkan, menginginkan sebuah kebahagiaan hidup, jangan pernah andalkan kekuatan dan kemampuan kita. Sebab manusia, kapan dan di mana saja bisa terjebak oleh kesalahan. Bisa melakukan hal-hal yang tidak berkenan di mata Tuhan. E realita kegeluhen. E maka tole mari kita erlajar erpalasken kata enda kekelengen kami kerina. Kai si ituriken erpalasken perikopta enda? Dahin Jeremia lako banci enda mpetetap ukur kalak Jahudi si sangana i Babel. Ini adalah persuruhen Dibata. Sebab kai? Dibata mendengar, Dibata melihat situasi si inanami kalak Jahudi si sangana tading i Babilon. Bangsa enda nderkuh. Bangsa enda jungut-jungut. Bangsa enda kecewa man Tuhan. Bangsa enda mungkin akan terpengaruh oleh ilah-ilah, ntah pe nabi-nabi palsu, ntah pe pengajaren si papak. Si kin enda banci menguasai hidup mereka dalam situasi lemah, dalam situasi hidup tak berdaya. E maka ngidah si enda me Dibata nuruh Jeremia. Lako banci mbereken sada dahin man bangsa enda. Dahin e, e me kap si pertama, erdahinlah kam. Ayat 7. Adi bangsa enda erdahin i Babilon, tentu mendapatkan hasil. Janah pe adi tutus erdahin, ngkurangi jungut-jungut. Adi tutus erdahin, erbahanca man pe reh tabehna, tunduh pe semakin ntabeh. Erkiteken ketika manusia bekerja, pikirenta enda lit kaitenna terhadap apa yang kita kerjakan. Jadi erbahanca tidak fokus ke dalam penderitaan dan situasi si la bagi ukur e. Ibaratna contohna i bas jaman genduari. Kai pe kiniguluten ukurta, adina kita lit hobita tanem-taneman, bercocok tanam, bas sekelewet rumah e, sisuani bunga, kai sisuani bas pot dan lain sebagainya. Ketika e sipekenna, sirapiken, pikirenta beralih i bas kai si erbanca gulut ukurta. Pikirenta beralih terhadap apa yang kita kerjakan. E maka nina Dibata, "Tutus kam erdahin." Ulih kinitutusen e tidak akan sia-sia. Ulih pekerjaan si payo e ras mehuli e tidak pernah sia-sia. E maka selain bekerja, berdoa penting. Totoken kuta i ja kam tading. Adi sikap kuta i ja kam tading e, kam pe sikap i je. Ulih kinitutusen ertoto la sia-sia. Ulih kinitutusen ras kinigenggengen berdoa menjadikan kita la pernah silupaken Tuhan i bas geluhta. Tetap kita melibatkan kehadiran Tuhan i bas kerina kecibal kegeluhen si mberat e. Bagem isuruh bangsa Israel erpalasken perintah Tuhan erkelangken Jeremia guna ilakoken i bas kegeluhenna i Babel. Kerina enda tujunna kekelengen kami kai, gelah bangsa enda ula sempat meninggalkan Tuhan dalam keadaan sulit ras mbelin pergumulan hidup itu. Sebab i bas buena pergumulan ras perbeben e, banci kita memiliki peluang untuk meninggalkan Tuhan dan beralih ku bas dibata-dibata si deban. Enda ipersingeti i bas ayat 8. Jadi arah kata enda, erbahanca kita kerina i bas jaman genduari enda, nambari pusuh perukuren enda kekelengen kami. Labo aku ngajari kam, kam kerina orang tua kami. Adi pengalamen ningen buen pengalamenndu asangken kami. Tapi kata enda hanya mengingatkan kita. Gelahna kita i bas ndalani kerina pendahinta nggeluh i bas doni enda, dalanilah dahin e alu perukuren ras perbahanen si mehuli. Gelah banci arah perukuren perbahanen si mehuli enda, enda mpesikap kita, mpesikap perbahanenta, dirita ras perukurenta untuk mempersiapkan diri kita menghadapi sebuah perubahan nggeluh i bas doni enda. Apalagi ka 2024, negara Indonesia akan ngalo-ngalo pemilu. Pesta demokrasi i bas negaranta enda la banci lang melibatken kam ras aku. Adi kita la tutus ertoto, la tutus kita erdahin, terjeng jungut-jungut saja ngenca silakoken tep-tep wari, bagaimana mungkin negara ini akan berubah? Tapi doa orang benar dan doa orang yang percaya adalah bisa mengubah segala sesuatu. Tutuslah erdahin, tutus ertoto. Bage ka pe tole ikataken i bas perikopta enda si menjadi perenungen si mbages. Pemilu 2024 enda, ula kita tetap nuriken pemilu-pemilu si nggonggona. Ula lalap sibelasken kekecewaan kita terhadap apa yang terjadi bagi bangsa dan negara kita. Labo man belasenken nari kerna uga sistem pemerintahan si terjadi e, tapi cukup belasken dalam doa kita kepada Tuhan. Belasken si mehuli si menjadi harapenta e, gelah kai si menjadi ucapenta itulah doa kita. Adi si burukna lalap situriken akan buruk terjadi dalam sistem pemerintahan i bas negaranta enda, tapi ucapkan yang baik dan itulah menjadi doa kita, gelah saatna pagi baik adanya terjadi i bas negaranta enda. Tuhan akan berkenan, Tuhan akan turun tangan, Tuhan akan memakai siapa saja, sama seperti Jeremia mpersingeti bangsana. Kita pe bage i bas kegeluhenta. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, lit telu si menjadi diskusinta si pemena ogeken kami. Engkai maka kalak Israel la nggit majekken rumahna, tutus erdahin, nuani peken ras pejabuken anak tupung tading i Babilon? erkiteken bangsa enda lalap meratapi nasib. Bangsa enda mulih ku kuta kami, mulihlah ku Jerusalem, e lalap. Seh makana suruh erdahin kai pe la lit kin semangatna. Sebab meratapi nasib, merenung, kelesehen, kecewa, ras si debanna membelenggu hidupnya. E maka la lit semangat majekken rumah, tutus erdahin ningen pasti tidak. Bage pe pejabuken anak ningen lang, adina lalap nge nulih ku kuta kami ndai ngate kami. Kami la merhat jena, mulihlah ini itu lalap. Sementara waktu terus berlalu, nina Tuhan, perjalanan kehidupan bangsa ini sampai 70 tahun akan terjadi i Babilon. E maka bekerjalah sebagaimana layakna tading kam bas kutandu. Pesikap ketika kam erdahin, pajekken rumahndu, alu ulih si lit i bas pendahinndu e, janah adi enggo masana kam pejabuken anak, pejabukenlah. Sebab lit nge pagi masa pemulihan yang akan Tuhan berikan. Saatnya itu hanya saat yang Tuhan rasa tepat untuk diterima oleh bangsa ini. Seiring berjalan waktu, bekerjalah. Bage ia. Makana ipersingeti kata enda. Nomor dua, kai banci silakoken maka kita maba kiniulin man kalak si nterem? Si banci silakoken, adi kita erdahin kai pe profesinta, bekerjalah dengan baik. Ula kita jadi batu sandungen, jadi pendoalah kita, pasti akan berdampak bagi orang lain. Nomor telu, kai si perlu sipersiapken i bas kita ngalo-ngalo pemilu 2024? Si perlu sipersiapken adalah semakin tutus kita ndoaken kai si menjadi harapenta. Si peduaken, ula kita golput i bas pemilu. Erdiate, adi la kam ras aku, siapa lagi yang peduli terhadap bangsa dan negara kita? Libatkan diri kita, kemampuan kita, kedekatan kita kepada Tuhan, gelah terjadi perubahan yang lebih baik bagi bangsa ras negara si kelengi kita enda. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kerina orang tua kami. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, gejapken kiniulinNdu. Bereken gegeh kengasupen man kami. I bas kami merenungken kataNdu enda, gelah terjadi sada perubahan si signifikan, mengubah pandangan, cara berpikir kami, pengerana kami ras sikap kegeluhen si payo. Sebab kai pe si inanami kami nggeluh, labo kami pediatNdu nggeluh sisada. Tuhan selalu ada bersama kami. Bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.